Kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken gejapken kami keleng atendu, si nemani kegeluhen kami si tep-tep wari. Seh genduari Tuhan, roh itauken Kam kegeluhen kami, lako ngelakoken kebaktin i bas rumah pertoton enda. Enda me Tuhan, kami anakndu si pulung, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Arapen kami man bandu arah katandu si ialoken kami i bas wari enda. Tuhan, Kam si ngajari dingen si mereken pengangkan, gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si ngerajai pusuh kami kerinana. Gelah katandu si nisehkenndu erkelangken kemahenNdu pandita kami enda, ngasup kami ngangkaisa dingen ngalokenca, jenari makekenca i bas kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Kemahen Tuhan pe pandita kami enda. O Bapa, asa gegeh ukur lit enggo ia ersikap lako ndahiken dahin i tengah-tengah kebun anggurndu. Endesken kami persikapenna ku bas tanNdu, terlebih pe kegeluhenna. Tuhan si mereken gegeh kepentaren kempak kemahenNdu enda, gelah katandu si nisehkenna man kami, sentudu bagi sura-suraNdu, terlebih pe bagi peraten Tuhan. Enda me Bapa pengarapen kami man bandu, Tuhan si pedauh kerina kuasa kegelapen, menaken pertengahen seh pendungi kebaktin enda, endesken kami ku bas tan Tuhan ngerana Kam, kami kerina anakNdu si pulung enda enggo sikap ngalokenca. Iaminken kami toto enda i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata pengalo-ngalo tengah-tengah kebaktinta, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali denga erbaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kelehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Minggu enda igelari Minggu Mamre, si mambahi kita ngidah kegeluhen Mamre, selaku kalak si ipilih Dibata guna mbetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam, guna mambahi isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Asa bancina tedis kita kerina. Sitaruhken ku man Tuhan guna mimpin kebaktin enda, rende kita ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumber gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kuan-kuanen 20 ayat 6. Mari sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 249. Kurungen kundul kam. Kinata kerna kininangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Bengket kita ku bas paksa. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre kerna si enda. Ngaku kami, Tuhan, megati kami jumpa nandangi penilondu jadi bapa i bas tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, seh i bas pengerana ras perbahan, pengerana si arusna mbebehi pusuh, megati erbahan kalak melabuh. Perbahan kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole ngejapken idina ngasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 76. Alu mehamat asa bacina perpulungen ras kita tedis, sialoken padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata. Nina, "Endesken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap endesken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nusurndu." Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 269. Genduari seh me kita bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Heber, bindu 12, ayat 5 seh 8. Heber 12 ayat 5 seh 8, enda iogeken secara tunggal, e maka mari radu ras siperdiateken Kata Dibata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda Kata Dibata. Lanai kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sabap iajarken Tuhan kalak si ikelengina, janah iligasna tep-tep kalak si ialokenna jadi anakna. Gengkenlah kiniseran si reh man bandu, alokenlah e bagi ajar i bas sekalak bapa nari, sabap kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakna. Lit kin sekalak anak si la ididik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anak si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ersikap kita i bas ngaloken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur ku adepenNdu Tuhan, iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ngikuti kebaktin Minggu i tengah-tengah gerejaNdu. Seh me paksana genduari kami ngorati kataNdu. Enggo sikapken kami pusuh peraten kami kerina anak-anakNdu. Lako kami ngasup ngaloken kataNdu dingen ngangkai sura-suraNdu arah kata Dibata si isehken man kami i bas paksa enda. Maka pasu-pasu dage kami kerina Tuhan, bage pe kemahenNdu enda, dem alu keterbatasen kekurangen, Kam dage si memperlengkapi dingen si makeken kemahenNdu enda, guna jadi alatNdu nehken kataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu, gelah kerina kata si isehken sentudu ras peraten Tuhan saja. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. Ertoto kami erpengendes i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab Masmur, bindu 128, ayat 1 seh ayat 6. Masmur 128 ayat 1 seh 6, enda iogeken secara antiponal, e makana kita kari si dilaki ngogeken ayat si ganjil, kam perpulungen si diberu ngogeken ayat genap, si benaken ngogeken ayat 1 seh 6 i bas Masmur 128. Bagenda kata Dibata. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sekerajangen Israel. Seh jenda Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda, minggu kenca Trinitatis, sada minggu enda isikapken man banta jadi Minggu Mamre, guna kita banci radu ras mperingeti kerna hari ulang tahun Mamre GBKP, si memang tanggalna tepatna 26 Agustus. Enda, tahun enda tepat berumur 27 tahun Mamre GBKP. E maka perlebe sikataken selamat ulang tahun man bandu, man banta tentuna kerina Mamre GBKP i bas tahun enda 27 tahun enggo umurta Mamre GBKP enda. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan. Lit moto Mamre, adi si oge, adi sieteh, maka Mamre GBKP punya moto, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Akap kami moto enda seh kal ulina. Seh kal mejilena moto enda. Nuate memang Mamre GBKP jadi contoh bapa si mediate kepate dingen mereken keteladanen si mehuli man isi jabu, terlebih man anak-anak si jadi generasi penerus. Maka memang Mamre iarapken tuhu-tuhu jadi teladan. Tuhu-tuhu banci mereken contoh man anak-anak guna jadi generasi penerus yang takut akan Tuhan. E maka tentuna la terjeng Mamre ngenca. Moria pe tentu ikut muat bagin, tapi enda terkait ras hari ulang tahun Mamre, tentu isoroti secara khusus enda kegeluhen Mamre i tengah-tengah gereja Tuhan GBKP enda. Maka iangkatken sada tema, Bapa si Malang man Tuhan. Tentu adi ateta anakta erkemalangen man Tuhan, kita leben harus erkemalangen man Tuhan. Uga ninta ngajari erkemalangen man Tuhan, adi kita pe labo erkemalangen man Tuhan. Enda kuncina. E makana memang bas Minggu Mamre enda iangkatken tema enda, gelah enda jadi koreksian bersama sebelang-belang GBKP, kerina Mamre, kaum bapak i tengah-tengah gereja enda mengkoreksi diri, enggo nge enda tuhu kita bapa si malang man Tuhan, ntah pe enggo nge enda moto Mamre ndai, Mamre si erdiate, Mamre si erpemere ndai, lit nggeluh bas kegeluhenta sekalak-sekalak, igejapken jabunta, keluarganta, bahkan gerejanta, masyarakat i ja kita ringan. E maka memang tema enda jadi sada tema ngajuk kita Mamre kerina guna tetap erkemalangen man Tuhan. Adi lit denga man pekenan, enda waktuna. Adi ulang tahun biasana jem ertambahna umur, ertambahna si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka nen i bas invokasio si iangkatken erpalasken Kuan-kuanen 20 ayat 6. Ikataken jelas i je, maka untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kata-kata enda, kalak bujur, si ndalanken si bujur, akap kami palasna si nulisken kuan-kuanen enda e me erkiteken kalak ndai, bapa ndai erkemalangen man Tuhan. Kata bujur i jenda melengkapi makna erkemalangen man Tuhan. Bukti orang bertakut akan Tuhan ntah erkemalangen man Dibata, ia ndalanken si bujur, si ngena ate Tuhan. Maka memang jelas untung kap anak si erbapaken kalak si bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Adi sinen i jenda relasi antara bapa ras anak jelas nyata. Keuntungen man anak adi bapana bujur. Sebalikna, adi la bujur bapa e, labo runtung anak e, malah rugi man anak. Enda inget kami sada cerita ilustrasi kerna uga merenda sekalak bapa nggeluh alu bujur. Isampatina, iberekenna asa litna, asa gegehna, ukurna nampati temanna. Dan ternyata di kemudian hari, bapa ndai enggo lawes nadingken doni enda. Maka temanna si nggejapken penampat sekalak bapa ndai tetap mengingat kebujuren bapa ndai, seh maka jumpa ka ia ras anak bapa si erban bujur man bana ndai. Seh maka ingetna anak enda anak bapa si nampati ia. Kam nakku, bapandu merenda kalak bujur, e maka kai man sampaten ngata saja kam. Pas anak ndai man sampaten, isampati kalak ndai me anakna ndube aminna bapana enggo ndekah lawes nadingken doni enda. Jadi jelas, erkiteken bapa si bujur ndai, untung man anak ndai, ibereken maka anak ndai ndatken penampat arah kebujuren bapana ndube. Kuakap enda hanya ilustrasi, tapi maknana banci sitangkap uga tuhu-tuhu kuan-kuanen enda ngingetken untung kap anak si erbapaken kalak bujur. Bicara la min ndai bujur bapa ndai, ih, bapandu pe merenda lo sampatina. Mungkin saja la kabo tersampat anakna ndube. Maka memang enda me si isingetken man banta, kai si lakoken kita berdampak man anak jabunta ke depan. Maka perlu hubungan bapa ras anak i jenda sangat erat. Uga kita ngenen, maka bas kitab Heber, bas ogen si pemena, igambarken antara Dibata ras kalak si erkiniteken e, igambarken hubungenna bagi bapa ras anak-anakna. Maka memang bapa nehken ajar guna iperdiateken anak e, bage pe erpengangka min anak e, maka aminna gia merawa ntah pe mon-mon perligas e reh, labo perban la ate keleng bapa ndai nandangi anak e. Tapi justru sebalikna, erkiteken kelengna kal ate bapa, janah uga maka sikap pergeluh anakku enda. Bagem kuakap mon-mon kita perbapan enda, ntah pe kita orang tua enda, lit ka nge enda mon-mon rawanta reh menandangi anakta. Me labo perban la ateta keleng anak ndai. Tapi erkiteken kelengna ateta, maka sikap geluhna, adi salah kin mon-mon perligas e pe isehken man anak ndai. Didikan, gelah anak e meteh mehuli, gelah robah jera i bas kegeluhenna. Jadi, arah sudut pandang enda me ate penulis kitab Heber, kita melihat uga Dibata aminna mbereken hukumen ntah pe mungkin perligas, ntah mbereken sada, ya, ijinken Tuhan kita ngenanami kiniseran, perbeben geluh, labo la ate Tuhan keleng nandangi kita. Ingetlah uga bapa nandangi anak-anakna. Tentu adi anak e anak kandung, tentu anak e me tuhu-tuhu si ikelengi bapa. Maka ndai itulisken bas Heber, kita enda anak kandung Dibata ntah anak haram nge enda dia. Adi anak kandung perligas, adi anak haram, mon-mon la kap bo pangkel bapa ndai mbereken ajar. Sebab labo anakna, tapi adi anakna pasti pang ia ngajarken anak-anak e. Dikune lit salahna. E makana bapa nande turang senina bas kekelengen ni Tuhan. Seh kita bas bahan khotbahta, Masmur 128 enda, kuakap enda jadi sada hal si enggo rusur sioge ras sibegiken. Janah mon-mon memang bas piga-piga liturgi perjabun iangkatken enda. Banci jadi ogen, ntah pe jadi responsoria rusur iogeken bas liturgi pemasu-masun. Janah memang adi nen piga-piga sumber ngatakensa Masmur 128 enda bas tradisi kalak Israel rusur iogeken jadi pertoton man pengantin baru, pasangan-pasangan baru si erjabu bas acara tradisi perjabun kalak Israel. Masmur enda iogeken jadi pertoton nandangi jabu si mbaru. E maka labo salah, mon-mon siidah bas liturgi pemasu-masun, enda pe iogeken ntah pe iangkatken Masmur 128 ayat 1 seh 6 enda. Jenari mari sinen Masmur 128 enda secara utuh bagi kami bas telu bagin. Adi nen memang bas ayat si pemena seh ayat 4, ituriken i jenda kerna kesangapen kalak si malang man Tuhan. Ndai temanta Bapa si malang man Tuhan, ngajarken kita guna mengkoreksi diri, enggo nge enda kita erkemalangen, atau kita banci membenahi diri guna erkemalangen man Tuhan, ataupun sedekah enda enggo kita erkemalangen man Tuhan, gelah tetap kita erkemalangen man Tuhan i bas si kugapana pe kegeluhen enda. Tentuna lit jenda itulisken pemasmur, sangap kal tuhu kalak si malang man Tuhan. Janah kesangapen e igambarken piga-piga ayat. Mulai ayat 2, 3, 4, enda mbue ngataken man banta, tuhu mbue kal kesangapen kalak si erkemalangen man Tuhan. Sebalikna kalak si la malang man Tuhan, mbue ka nge enda kesusahen ntah pe hukuman yang akan diterima. E makana sipilih genduari, sangap ateta ntah justru sebalikna, ndauh kal pasu-pasu e bas kita nari. Tentu sura-suranta kerina kita ngaloken kesangapen bas Tuhan nari. Amin ninta. Tentu enda maka itulisken man banta, sangap kalak si malang man Tuhan. Tuhu mbue kal kesangapen kalak si malang man Tuhan e. Kalak si malang man Tuhan igambarken kalak si nggeluh ngikutken kerina perentah Tuhan. Lanai sura-sura ukurna tah dirina ipedalanna, tapi sura-sura Dibata, perentah-perentah Tuhan si idalanken, ilakoken bas kegeluhen. Em kalak si malang man Tuhan. Bagi nina Paulus, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku, Kristus bas aku." Lanai aku, tapi enggo Kristus, kai nina Kristus, kai nina Tuhan, em si idalankenna. Tentu kalak si malang man Tuhan enda jadi ciri utama bas kegeluhenna. Lanai ukurna ipedalanna. Lanai sura-sura doni si idaramina, tapi sura-sura Dibata si ipelebeken bas kegeluhen. Maka kalak si malang, man Tuhan kalak si nggeluh ngikutken kerina perentahNa, nina pemasmur enda. Janah sinen i jenda kesangapen kai nge enda si jadi man kalak si malang man Tuhan. Sada lebe ayat 2, ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Bekasta encari e ternikmati kita. Em bukti kalak si malang man Tuhan sangap ia, bekasna encari e banci inanamina. Adi lanai pagi ternanami kita panganta behe, lit si salah bas kita. Adi lanai kita ngasup ngataken bujur bas si ialoken kita, enda tentu man pekenan man banta. Tuhu nge enda erkemalangen kita man Tuhan ntah lang. Jadi jelas, ipanna me ulihna latih. Si peduaken, ndeharana, ngerana kerna ndehara, teman geluhna, pendamping hidupnya, orang yang paling dekat dengan dia. Selaku bapa, selaku perbulangen, orang si terdekat, e me ndeharana ras anak-anakna, em si ndatken ka pe kesangapen. Jadi, ndeharana igambarken bali ras anggur si meramis buahna. Ya, batang anggur enda bas tradisi kalak Israel simbol keleng ate, simbol keriahen, kebahagiaan, simbol kemakmuran. Maka nendu pesta Kana, ya, minem anggur me bage, em tandana meriah kerja e, pesta e. Jadi isimbolken alu anggur, ndeharana enda bali ras batang anggur si meramis buahna. Ada kemakmuran, ada kebahagiaan. Kalak si malang man Tuhan, ndeharana maba keriahen ukur, maba kemalemen ate, maba kebahagiaan tersendiri. Ya, maka memang perlu siinget, enda pe bagian dari pengaturken Tuhan man banta. Adi ndeharanta genduari mungkin lenga denga bagi ukurta, labo ndeharanta e sigantiken. Ula kari bagi nina kalak ah, ula kari masalah boleh datang silih berganti, enda ula pernah berganti silih. Ya. Jadi bas si enda tentu labo ndeharanta man gantin, tapi jangan-jangan kita man perubahen lagu langkahta. Enda nginget nge enda kerna ulih kalak si erkemalangen man Tuhan ndai, ndeharana bali ras batang anggur si meramis buahna. Adi lenga kal bagi ukurta genduari ndeharanta e, jangan-jangan kita yang perlu man pekenan Mamre enda. Maka koreksi ning kami ndai, garis bawah enda tetap. Bas HUT Mamre enda, koreksi diri itu penting. Maka sinen i jenda kesangapen berikutna, anak-anak bali ras tunas batang saitun. Batang saitun enda batang si meherga, paguh. Adi banci ban pondok-pondok, mbangun pondok tiangna, batang saitun enda pe paguh kal. Banci ka iban perkakas rumah, ya, banci ka enda jadi pangan buahna, bage pe jadi minak buahna e iolah ndatken ulih ntah pe ndatken kekayaan. Bas si enda, anak-anak e bali igambarken tunas batang saitun. Adi tunas e batang saitun si enggo metua itabah, enda mis turah ka tunasna. Mon-mon banci lebih dari satu tunas e turah. Ya, banci dua, banci sekali lima perturahna. Enda igambarken la keri-keri pasu-pasu Tuhan. Kesangapen kalak si malang man Tuhan. Anak-anak mbabai keriahen ukur. Bagi kai si igambarken i jenda bagi batang tunas, tunas batang saitun si la keri-kerin bage pe tetap meherga. Mon-mon kita banci kapken siidah uga kita nggeluh genduari. Justru anak-anak mon-mon babasa kita ku tengah. Banci jadi. Ya, kuakap bagi kai nina perjoler, batang kai kena ndai adi nen si gundari. Biasana justru perturahna pucuk nenge mbabasa seh ku dauh perdalanna. Jadi kita pe bagem kuakap anak-anak mon-mon mbabasa kita ku tengah. Bagem kalak si erkemalangen man Tuhan. Genduari kita bagenda-bagenda, anakta pagi banci mbabai kita reh ulina. Enda igambarken bas ayat-ayat enda, ayat 1 seh 4, bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. E maka si peduaken ituriken bas ayat 5, "Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari." Alu kata enda ngingetken man banta, kalak si erkemalangen man Tuhan ndai mbue pasu-pasu ialokenna. Melala kesangapen si ialokenna, labo e erbansa kita meganjang rukur. Labo e erbansa kita tinggi hati, sombong, ngataken kalak si deban la bagi kita. La mudah kita menghakimi orang lain, tapi justru kita melihat bahwa sialoken kita e kerina rehna bas Tuhan nari. Adi kalak si erkemalangen man Tuhan berhasil mbue pasu-pasu alokenna, labo pernah terpikir sitik pe bas pikirna ngataken, "Enda me usahangku, bekasku, enda jerih payah yang kulakukan," tapi justru semua karena Tuhan. Endam kalak si erkemalangen man Tuhan. Jadi, alu bage bicara berhasil, bicara mehuli gia perdalanen kegeluhenta, mbue gia kesangapen si ialoken kita ndai, la kita lupa man Dibata. Tetap si inget maka e kerina rehna bas Tuhan nari. Guna kai? Guna tentu banci sipakeken e kidekah umur geluhta. Bas ayat peenemken, bagian terakhir, maka cawirlah kam metua, sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Nuriken man banta, maka la terjeng man banta pasu-pasu e, tapi man sekelewetta. Maka kerina anak jabunta, termasuk perpulungenta, gerejanta GBKP enda pe, ndatken si mehuli, si ngena ate Tuhan, arah kegeluhenta kerina si erkemalangen man Tuhan. Terlebih Mamre ikataken sebagai imam, idilo Tuhan kita jadi imam nandangi keluarga, jadi imam nandangi gereja, i tengah-tengah gereja ras masyarakat. Uga kita menempatkan diri jadi imam yang benar, jadi imam si erkemalangen man Tuhan, gelah banci la terjeng kita ngaloken si mehuli bas Tuhan nari. Kalak si deban pe ikut ndatken pasu-pasu Tuhan mehuli ka sikerajangenna, erkiteken ngikut-ngikut ngusih kai si lakuken kita. E makana i bas si enda tentu radu ras kita kerina la terjeng Mamre akap kami, nggeluh erkemalangen man Tuhan, enda jadi sada keharusen man banta. Maka kesangapen e sialoken banci ka siterusken man kesusurenta, man anak jabunta. Tuhan si mbereken pasu-pasu e, la terjeng man banta pasu-pasu ndai, sehken ka man anak-anakta, kempu-kempunta, keluarganta, gerejanta seh jadi terberkati arah kegeluhenta kerina bas erkemalangen man Tuhan. Sekali nari, selamat ulang tahun man Mamre GBKP pe-27 tahunken bas tahun enda, ertambahna umur, ertambahna kiniulin-kiniulin Mamre rah teridahna bas kegeluhen jabu ras gereja Tuhan. Jadi Bapa si erkemalangen man Tuhan, mbue tuhu kesangapen si ialoken kita bas erkemalangen man Tuhan e. Mari radu ras kita kerina erkemalangenlah man Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu. Bere gegeh kengasupen man kami, ndalanken kataNdu bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Arah Kristus Jesus ertoto kami man baNdu. Amin. Maka mari alu mehamat perpulungen ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa selasi barkuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipar ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwarken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul-kundul man Dibata, Bapa selasi barkuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si pegegehi kita guna nehken persembahen enda, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 420. Ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Jenda kami reh ngadap man baNdu, Tuhan, baba persembahen si enggo ipepulung kami bas wari enda. Alu dem keriahen iendesken kami ku bas tanNdu. Pengarapen kami, ialokenndu persembahen enda dingen ipasu-pasuNdu, ajarindu gerejaNdu makekenca alu mehuli guna pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Si tading pe bas kami genduari, Kam si mbereken kepentaren man kami makekenca alu mehuli, maka malem ate kami ndalani kegeluhen, dingen kerina usaha-usaha pendahin kami, subuk kami si erjuma, kami si erminaga, tah selaku pegawe, baik pegawe negeri, pegawe swasta. Kam dage si masu-masu kerina usaha pendahin kami, Tuhan, gelah alu bage ulihna banci ialoken kami ncukupi keperlun kegeluhen kami. Bas paksa enda pe ertoto kami nandangi perpulungenNdu kerinana. Pasu-pasu Kam, pegegehindu, gelah tetap kegeluhen kami kerina erkemalangen man baNdu saja, Dibata Bapa si erkeleng ate man kami. Nggeluh erkemalangen man Tuhan, melala tuhu kesangapen ulihna. Endam perayaken kami man baNdu, maka tetap kami nggeluhken geluh kami i teruh perkuah ateNdu, dingen tetap erlajar kami erkemalangen man Tuhan saja, i bas si kugapana pe kegeluhen kami enda. Bage pe bas paksa enda, pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, kerina ipasu-pasu Tuhan, gelah tuhu-tuhu pelayanen enda erdalan alu mehuli, tambah-tambah kiniteken kinirsadan perpulungenNdu, baik PJJ, PA-PA kategorial, kerinana Tuhan, ipasu-pasu Kam, gelah nambahi kepentaren kami, pengangkan kami kerna nandai Tuhan ras erkemalangen man Tuhan saja. Bagem Bapa, iendesken kami kegeluhen kami, kerina pingko-pingko pengarapen kami, sehken kami ku bas tanNdu, reh kami ertoto arah AnakNdu, Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Jenari alu mehamat perpulungen ras kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erbahan kami, Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinndu i doni enda. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 264. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ola ngilah kami idur si lalap nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Persemulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, erkiteken gejapken kami kuasa Tuhan, tuhu-tuhu ndahi bas kami ngelakoken kebaktin enda. Enggo ialoken kami katandu, pengarapen kami man bandu Tuhan, pasu-pasu kata Tuhan si enggo ialoken kami, gelah jadi gegeh man kami guna ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Nggit kami erlajar guna tetap erkemalangen man Tuhan saja. Kemahenndu pe Tuhan pandita kami enda, si la erlatih-latih ndahiken dahinndu, Tuhan, desken kami kegeluhenna man bandu. Terlebih pe seisi jabuna, Bapa i Surga si masu-masusa. Gelah ermalem ate ia katawari paksa pe erkiteken la erlatih-latih ndahiken dahinndu e. Enda Bapa, pengarapen kami man bandu, si la mulih pe kami i bas rumahndu si badia enda nari. Desken kami kerina kegeluhen kami man Tuhan, Kam si nemani ras engkawali kami. Seh kerina ku bas tujun kami, lit i bas mejuah-juah. Enda pertoton kami si dem alu ukur enda, alu meter ukur kami ertoto, erkelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Juru Selamat kerina manusia. Amin. Kami Runggun GBKP Kuta Tengah, Klasis Sinabung, ngataken, Selamat.